C'è nessuno. Su, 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 su. Dai, dai. Ah, proprio. Bel tiro. Allora. Oh! Ah! Pasavo, ocio, ocio, dentro, dentro. Ah, ok, ok. Dai, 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 fai gol. Sempre, no! Sempre rovescio, sempre rovescio. Vedi, bello quel rovescio. Ah, beh, Dio, qui xe andà a fare male. Oh! Oh! Pietro, cazzo. Eh beh. Eh sì. Dai ancora, dai ancora. Wow! Wow! Questa è tanta roba. Questo xe un bel gol. Questo xe un bel gol. Decisamente un bel gol. Vai là, vai là in bambola. Vai là in bambola. Capito? efetivamente. Meno 4-2 par chi? E parché ero in casa, qui in casa?